VGR মাটি eviction করো। Eviction করো, eviction করো। PGR, VGR মাটি eviction করো। Eviction করো, eviction করো। PGR, VGR মাটি eviction করো। Eviction করো। Chongthuidet. Chongthuidet, chongthuidet. Rat aphan ke chongthui netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Rat aphan ke chongthui netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Rat aphan ke chongthui netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. We want eviction. Eviction, eviction. We want eviction. Eviction, eviction. We want eviction. Eviction, eviction. আমার দাবি পূরণ করো। করো। PGR, VGR মাটি eviction করো। Eviction করো, eviction করো। PGR, VGR মাটি eviction করো। Eviction করো, eviction করো। PGR, VGR মাটি eviction করো। Eviction করো, eviction করো। Eviction chitik netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Eviction chitik netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Eviction chitik netum sangse. Netum sangse, netum sangse. We want eviction. Eviction, eviction. We want eviction. Eviction, eviction. We want eviction. Eviction, eviction. No eviction, no rest. No rest, no rest. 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 Mane lamthe klardak pen pini kachesong aphuthak, kachesong angno, kachini tha rat aphan ham. Si pini kachesong abang ke lake jasemet pet Karbi Lo Charli Asong pen dak cherap lok kadokave hamphang asong mate khei jok nangji pu labangso aning kehang asong japo asong japi do-an atum aphan ke atum on labangso Phelangpi along kedo PGR VGR along le tharle nangji pu labangso kemang pensi ilitum abang ke kachesong abang labangso angthun abang ilitum dengponpo. Lasi kedamtang apor setame Dongkamukam along pen nangchenglo, Dongkamukam, Phuloni, Dongmukak lapen pini dak Volongkom Aji along setame lapuson athak ajai mek abang ilitum dengponlo. Lasi labangso kedeng nangkok athepi abang ke lahelo. Je Team Karbi Anglong pen kedamtang Thangthang ingkoi arni Karbi Lo Charli Asong pen chenglo kaprek kaprek political organization, non political organization lapen hamphang asong kadokave aphan setame hang pen PGR along le abang ke tharlepo pu labangso alam chak chipi ateng pen pini arni an setame alanglitum alam chak kapapleng ponpedet ilitum thegam long ajoine si ilitum pini abang kachesong nangkoklo. Lapen labangso kachesong abang ke lake jongsi Team Karbi Anglong atum Karbi akhei Karbi arat aphan kachongthui along jongsi kachongthui si nangmandetlo pu labangso kachongthui abang atum Karbi arat atum abang chechakche lasi un-an keprap pen labangso PGR VGR along le abang tharle serak nangpo, tharlele pu pulo tangte lake ilitum kachesong abang tonponpe lapen labangso kachesong ponvoi along jongsi konane kopine suluk pudang nangdokok pulo tangte lake ilitum aphong aphong lo kaningje Team Karbi Anglong atum labangso adai abang che-en nangji, labangso ilitum abang kepu ilitum. Lasi pini ajat kachesong athepi ke lake kaprek kali, ilitum labangso angthun PGR VGR along le abang tharle vek nangji pu labangso angthun pini lethot setame Volongkom Aji along dengpon nangkok abang ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council pen pini nanglitum aphan lamvoi nangpiklo ma, laso nanglitum si in demonstration lapu laso kangni aphuthak pen? Labangso aphuthak abang ke lamvoi pini arni an setame longlelang. Tebon pita alanglitum the alam ningjever titi, PGR VGR along le abang ke eviction vekpo pu alam si ningjever titi. Seta hala abang nelitum aphan abang ke nangpachobai lo pu ilitum thekdamlo. Kopi apot ma pulo tangte nelitum akemang abang lake PGR VGR along le tharlepo pu abang kali. Mentu lo katharlepo pu abang ilitum aphan abang ke important. Mentu lo katharlepo mate labangso katharleji arni jongsi pangdak tanglo pulo tangte ilitum song hamphang atum abang ke kachesong abang ke lapu arni pen masing tongponkokpo. Setame pini lapu kalidet. Pini abang latum abang ke tharlepo pu labangso PGR VGR ahavar along setame pini arni an setame thangnat aphai deng dengponpe. Dengponpedet athe abang lalo, haladak kedo atum ke lake illegal lo pulo tangte hadak beha kachoklem atum setame trading license ingthanponpe. Voter along ke amen dotang atum te voter list atum ingthanponpedet. Labang ke alangtum klemponbom me, labang ke alangtum ke dak ke force kenangji pu alam ave mati. Ladak abang ke bang voter list trading license kangthan ke lake police army cheponpak nangji pu alam ave mati lake alangtum kolom pen tokorot acho. Seta alanglitum lapu-an dak klem ahedet. Lasi lake totally Karbi arat aphan kapachobai kapachongthui labangso aphai alangtum ke klem. Lasi nelitum abang lake Team Karbi Anglong abang lake Karbi arat aphan kachongthui lapen labangso kachongthui labangso a-reward abang ke lake ilitum Karbi Anglong arat atum si pi nangkokpo lapen ilitum kipiji aphan pen ilitum chesik lo pusi ilitum abang ke pini ta lapu kachesong abang chesong nangkoklo alam. PGR, VGR alongle, pulo tangte jasemet nelitum non kachesong aphong tin kachesong along ta Phelangpi aphan si amen ensot puta kali. Lapen apart dak Phuloni amen ta pinpur ponbomlo, lapen dak Volongkom Aji. pen kechenglok dak Karbi Anglong arlo PGR, VGR ko-an ma kedo non chithur-etsi halahei hui along kedo aron de pen kedo atum an aphan ke lake tharli nangpo. Lapen chethan thudaklo pulotangte ahokpet ke lake PGR, VGR alongle longchot kalilo lake. Non pini dak Karbi Anglong alongle sorkar pu alongle along aron de pen kedo atum jasemet hong pen kevang atum aphan an abang ke lake tharli thai nangpo lake. Seta konatne konatne pen nangchingning ke di. Amut lapu nige thorthor de chokche de mati. Si nane nane pen nangchingning, lasi akecheng ke bo Karbi Anglong eplang pen ma pu cheng thai un-e mati ho. Lasi hadak pen nangpangcheng nang lapen lapu dak Phuloni pen pu vangbom, dak Volongkom Aji pen dambomsi la konat nat mat ma aron de pen kedo adim an ke lake tharli thai nangpo. Non ilitum kachesong abang ke khei kerengji aphan, longle kerengji aphan. Lasi PGR, VGR ta isonlo lapen langdam tu pulotangte non ke PWD alongle along anta, la tovar akung anta keche kebe atum hem kachikim theklong. Lapen haladak ta sorkar pen ta hemso kipi lapen kopine la barpi barso kedoji aphan hemso kipi ta theklong. Lasi kosonsi PWD alongle along dokok le kosonsi hemso kelonglok ma halatum mer kemanghu meme. Lasi ilitum methang ta kechokche thedung thedung do. Ilitum akevirlang ke. Lasi non ke amut pisi pupo, PGR, VGR alongle along ke tharle vek nangpo lapen tharlelelang, tharlele bomlang pulotangte laso akachesong ke nelitum ke ning chepaningding bomlo, laso ang ang kelitlo pulotangte dak ahir ingtang rak Karbi Anglong arlo akachesong doji. Mo avi aphi kibu arni nanglerok pulotangte non pensi kipulo, Tuliram Ronghang akehai Team Karbi Anglong atum aphang alongsi laso adai kedo pu lake. Ning udah tadi. Oh, point. Kamu ya, sedikit lampu nih. Si to non laso kachesong non apor ahut non iphi kaningje kenangsot abang lahelo. Jasemet High Power Committee. High Power Committee along kedo ke non langdamlo pulotangte Karbi Anglong arlo pen kethek kere lapu itum kehok atum song along jabang tu atum ke hadaksi do-etlo. Lasi haladak alanglitum High Power Committee along kedo abang ke lake non ketheklong ateng pulotangte CEM akehai aphan karchakdun a committee asonsi manchot. Lasi non ilitum rat pen karju nang abang ke High Power Committee atum non ningje haiji ma, la-an la-an arni angbong jongsi council pen eviction jongsi klemkle bomlang pulotangte nelitum ke High Power Committee along kedo thekthelo, nelitum ke kachiphilo pu ningje haiji ma. Laso alam abang jongsi peklarkle pulotangte High Power Committee along kedo ke lake Tuliram Ronghang aphan